tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu jälgijatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen ladumise, kus vaatan teie mineviku, oleviku ja tulevikku. Teen seda 3 grupiga, gruppide valik on teie ees ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, siis võite alati kirjutada, sest see siin on üldine kaardi ladumine. Ja ei pruugi teiega kõik 100% siis kattuda. Aga võib ka. Kõik on võimalik. Ja vaatamegi siis teie minevikku, olevikku ja tulevikku. Et mineviku põhjal te saate siis kindlaks teha, kas on teie ladumisega, oleviku põhjal ka. Ja tulevikku siis saate tajuda ja tunnetada või oodata ees olevat tulevikku. Kuigi lineaarset aega ei ole tegelikult olemas, võiks mainida siin seda, aga kuna me inimestena oleme selle nagu justkui välja mõelnud, sest tegelikkuses, kui me hakkame nüüd mõtlema, ei ole olemas minevikku, ei ole olemas tulevikku, ainult mis on olevik. See minevik, mis oli olevik ja see tulevik, mis tuleb, ei ole veel tulnud ja see on ka oleviku hetkes. Ainuke, mida me kogeda saame, on oleviku hetk. Aga mida me oleme siin õppinud tegema, on see, et me pendeldame mineviku tuleviku vahel. Üks kord siin, teine kord seal ja me ei saagi kogeda olevikku, mis on tegelikult elu alus, olevikus olemine. Sest me oleme kinni minevikus. Miks me oleme kinni minevikus, on sellepärast, et me oleme klammerdumises ja vastupanus. Emotsioonid ja laengud, mis meisse on salvestunud, see hoiab meid minevikus kinni. Ja kui me oleme minevikus kinni, siis me tihtipeale kogeme neid mineviku sündmuseid ikka uuesti ja uuesti. Ja kui teised ütlevad, et saa juba üle, et mis sul viga on, et see on ammu juba läbi, et aastakümneid võib olla. Ja miks sa seda taga nutad, siis ta ilmselt ei mõtle sügavalt ja ei mõista sind sügavalt. Ja ilmselt ka tema on olukordades, kus ta mõtleb minevikule ja ta kogeb seda uuesti, sest tegelikult meel ei tee vahet, kas tegu on mõttega või tegu on reaalsusega. Ja kui me kogu aeg oleme kuskil minevikus kinni, mingisugustes sündmustes, hoiame neid emotsioone ja sagedusi enda kehas kinni, millel ei ole nagu vabalt kehast läbi lasknud voolata, siis kui me neid mõtleme, ka positiivsed või negatiivsed, siis me kogeme taas uuesti seda sündmust, seda tunnet, seda olekut oma kehas. Ja kui me kogeme seda olekut ja sündmust oma kehas, siis me taas loome midagi sarnast, et me saaksime uuesti seda emotsiooni tunda, kuniks me oleme selle siis oma kehast vabastanud. Ja see ongi, et kui teise inimene ütleb sulle või kellelgi teisele, et ma mitte kunagi ei ütleks mitte kunagi kellegile sellisel viisil, et saa juba üle. Et see juhtus aastaid tagasi või aastakümneid tagasi, siis et mis sul umbes viga on, siis ta ei tea, mida ta räägib ja kindlasti kogeb ta ise samamoodi mingisuguseid teistsuguseid sündmuseid. Samamoodi nagu see teine inimene või teie, aga lihtsalt teistsugused sündmused, teistsugused kogemused, erinevad sündmused meie elus, kogemused, sündmused, mis iganes, kuidas iganes. Aga jah, et tihti inimesed kogevad siis neid olukordi aina uuesti ja siis selle põhjal
nad loovad ka oma tulevikku uuesti ja uuesti väga sarnasel viisil või sarnasel kujul. Või siis, et tunda neid emotsioone uuesti ja uuesti, et need tuleks jälle taas pinnale ja me ei pruugi isegi seostada neid sellega, mis kunagi sai nagu kinni hoitud või vastupanus olla kuskil millegi suhtes, siis kui nüüd tulevad uuesti need emotsioonid pinnale, siis me ei pruugi seda üldse seostada selle sündmusega. Aga kui me sügavamalt enda sisse vaatame või siis puhastame, vabastame, siis võib see teadmine tekkida, aga sellel ka ei ole olulist vahet, seepärast et emotsioon saab vabastatud, kui sellele puhastatakse, kui see puhastatakse. Ja miks me siis ei ole oleviku hetkes ja tihtipeale ka tulevikku ronime siis pidevalt, sellepärast et me kardame mineviku sündmuste põhjal, et tulevikus võib sama juhtuda või siis meil on hirm tuleviku pärast, et mis seal võib kõik saada ja me tahame kõike kontrollida, aga paraku me ei saa kõike kontrollida ja see ei ole meie võimuses. Ainuke, mida me saame teha, on kontrollida iseenda olekut või siis oma praegust seisu või olekut, jah. Et meil on ainult selle üle võim ja vägi. Kõige välise suhtes meil ei ole seda. Ja kui me püüame seda nii meeleheitlikult kontrollida, siis me loome iseendale kannatusi juurde. Sest see, mida sa koged praegusel hetkel, see on juba loodud sinu mineviku mõtetest, tunnetest, energiast. Sa saad seda vastu võtta, sest see on sinu looming. Ja kui sa lükkad selle loomingu ära, siis see on sama hea, kui sa lükkad iseenda ära endast. Sellepärast, et see on sinu loodud. Paraku. Mida inimesed ei mõista. Ja muudkui pöörduvad siis universumi poole, arvates, et kui me saadame sõnumid universumile, siis universum täidab need soovid ja unistused, teadmata, et me ise olemegi universum. Kusjuures mina pole nagu selle enesearengu teekonnal 5 aasta jooksul, mida ma käisin, püüdsin ennast arendada ja muutuda iga päev paremaks minaks versiooniks endast, paremaks eilsest, täna siis siin. Ja muutes kõike neid, siis ma pole kunagi nagu tõsiselt võtnud seda, et ma peaksin universumi poole või ma pole isegi selle peale mõelnud või süvenenud, et ma peaksin universumi poole pöörduma, et tema toob mulle need soovid. Ma teadsin sügaval sisimas või ma tundsin sügaval sisimas, et kui mul on see usk, siis kõik tuleb. Tihtipeale on väga paljud inimesed ju hoiavad mingisugustest uskumustest kinni, arvates, et see toob seda või see toob toda, aga tegelikult see on tema enda uskumus, see on tema arvamus, näiteks ma ei tea, kui sa hoiad tammetõru või kastanimuna taskus, siis see toob õnne. Ja kui sa usud seda, siis see nii ongi ja sa nagu lood sellest reaalsuse. Ja ma ei tea palju näiteks kristallidest, mis mul siin endal ka on. Ma väga palju nendest ei tea, aga mul on nendega kokkupuude olnud. Aga ma tean, et inimesed loovad endale, et miks nad usuvad kristallidesse, ongi see, et nad pole iseendasse usku. See on minu arvamus, te ei pea sellega nagu samastuma. Aga miks inimesed usuvad nendest kristallidesse või siis nad usuvad täpselt samamoodi nendesse kastanimunadesse või siis nad usuvad punastesse paeladesse või nad usuvad millesse iganes. Ja tegelikult see on nagu see toetav
energia nende jaoks, seepärast et neil endal ei ole piisavalt palju usku iseendasse. seega nad otsivad välisest mõjutatavat või väljastpoolt midagi, mis toetaks nende usku siis, et nad on ka võimelised saama midagi, armastust, raha, ma ei tea, küllust, tervist ja nii edasi, nii edasi. Ja kui nad alateadlikult usuvadki siiralt, et see kastanimuna toob talle õnne või see kristall parandab ta tervist, siis ta võtab sealt nagu selle meele nii-öelda vahelt ära ja ta loob endale selle usu sellesse. Ja samamoodi, kui ta usub, et universum toob mulle need soovid täidab, siis ta võtab siis ta nagu toetub sellele välisele, et luua endas seda usku, mida tal endal ei ole. See on minu arvamus. Ja tegelikult, kui me nüüd sügavamalt vaatame neid asju, siis kui sul on usk, et sa saad kogeda mingisugust armastust näiteks, või sa saad kogeda rahasummat, mida sa lood endale, või sa saad kogeda seda töökohta, mida sa soovid ja tahad, ja sul on jäägitu ja piiritu usk sellesse, kõikumatu, vankumatu usk sellesse, sa võid seda kogeda, aga teadvusta, et ükskõik, mida sa enda ellu lood, siis kui sealt alt pole ära puhastatud sinu laengud ja emotsioonid, siis sa lood küll selle, jah, võib-olla sa palud seda universumilt, seda armastust, aga sa lood sellise armastuse, kus on sinu laengud ja emotsioonid ka. Et see energia, mis sinu kehas tahab kogu aeg ringelda või liikuda, ta ei taha nagu sinu kehas kinni olla ja ta tahab nagu väljapääsu sealt otsida. Ta tahab kogu aeg su kehast välja saada ja siis ta tuleb, sinu energia tuleb pinnale alateadvusest, mis on kokku pakitud ja alla surutud, siis inimene näiteks väljastpoolt tuleb, teeb, ütleb midagi, siis sul tuleb see energia pahvakas ülesse. Sa tunned näiteks mingisugust kuumalainet või viha või trotsi või kurbust või leina või absoluutselt ükskõik, mis emotsioon sealt üles tuleb, siis sa tead, et see ei ole kuidagi selle inimesega seotud ja tema ei ole põhjustaja, vaid sa ise hoiad seda emotsiooni tegelikult seal enda sees lukus ja sa ei taha seda nagu vabastada või sa ei oska seda vabastada. Ja siis me süüdistame välist maailma, riiki, ma ei tea, inimesi, partnereid, lapsi, ühiskonda, valitsust. Ja see nimekiri võib olla ju lõputu. Aga kui me hakkame oma emotsioone vabastama, siis me märkame, et me ei pea enam reageerima sellele, mis meil varasemalt ärritas. Ma ei tea, kas partner norskab mu kõrval ja ma kogu aeg ärritun selle peale või laps jätab toa koristamata või mis iganes, kogu aeg pidevad mingisugused sündmused teie tavapärases elus ja te tunnete kogu aeg ärritust, nõud kraanikausis, ma ei tea, voodi all mees teeb või ütleb midagi, mis teid kohutavalt ärritab. See on kõik teie emotsioon, mis teie enda sees on kinni, mis tahab vabastamist. Ja te loote, isegi kui te usute ja toetute sellele usule, mis toob see kristall või mis toob see kastanimuna sulle või punased paelad või uskumused, ma ei tea, mis iganes uskumus, praegu isegi tuleb pähe. Tahtsin positiivset uskumust välja mõelda, aga tuli negatiivset kõik. Mis ka on jälle inimhinnang, eks ju, ei ole olemas negatiivset ega positiivset, me saame suhtuda neutraalselt
neutraalsusest rõõmuni, see on meie loomulik olek. aga teadke, et teie võimuses on, teie käsutuses on teie enda emotsioonid ja kui te kogu aeg nendega samastute, siis te ei leia elus iialgi rahu. Või siis need käivad teiega kaasas, mis teid mõjutavad, need alateadlikud programmid mõjutavad teid alati. Isegi kui te arvate, et ei mõjuta, et teie teete enda eluotsuseid, siis te eksite. Sest et igast kinni jäänud sagedusest, emotsioonist, laengust, mis teie kehas on, toimub mingisugune teatud samm või otsus just läbi nende sageduste kinnihoidmise. Ja me elame eraldatuse illusioonis. Kuniks me ei vabasta oma neid kihte, mis varjutavad meie tõelist olemust ja see täpselt samamoodi see eneseareng, mis meis on, et me areneme, meil pole vaja mitte kuskile tegelikkuses areneda, seepärast et meis on kõik olemas. Meil on tohutu potentsiaal, meis on tohutu potentsiaal, me oleme kõik üks teadvus, me oleme üks universumiga ja me ei pea ennast arendama, mida mina ka tegin täpselt samamoodi 5 aastat kindlasti, kui mitte 6, kuniks ma leidsin selle viisi, mida ma siis praegu teile ka edastan mingil määral ja sügavamalt ka siis nendele, kes sellest tõeliselt on huvitatud, kuniks ma leidsin selle viisi, kus ma tean, et ja olen ka seda kogenud, et me olemegi kõik üks. Ja see, mida me siin elame, see on eraldatuse illusioon loodud egolugude poolt. Aga ma ei ütleks, et ego on halb, vaid see ellujäämisrežiim, mille põhjal me siis üles kasvame, on meile algselt vajalik, sellepärast et lapsena me muidu ju ei jääks ellu, me oleme sõltuvad vanematest, hoolitsusest ja kõigest sellest. Aga see ühiskond, me nagu liigume unustusse, aga see ühiskond ja keskkond, kus me üles kasvame, see nagu loob meile neid nii palju kihte ja loob seda olukorda, kus me eraldume üks olemisest ja me arvame, et me oleme eraldiseisev indiviid, eraldiseisev inimene ja neid lugusid ja emotsioone ja laenguid ja vastupanusi ja klammerdumisi ja kõike seda me oleme tohutult täis, kuniks siis mõned võib-olla avastavad, et tegelikkuses on midagi muud või siis mõned jäävadki selle eraldatuse illusiooni, millest ka ei ole mitte midagi valesti. Ja see ongi üks osa sellest elust, mängust. Aga need ongi need sügavamad teemad, millest ma räägin siis, mida ma siis jagan inimestega, kes on tõeliselt sellest huvitatud ja ma teen teile selle kättesaadavaks, kui te olete sellest huvitatud. Aga ma ei saa seda ka sellisel viisil jagada, seepärast et väga paljud inimesed ei mõista mind, päris paljud inimesed, kes praegu kuulavad mind seda juttu, peavad mind ilmselt võib-olla napakaks, võib-olla enesekeskseks, võib-olla kõiketeadjaks, mis iganes teadjaks ja nad ei ole üldse avatud sellele informatsioonile ja nad võib-olla ei saa üldse aru, millest ma räägin ja mis mul viga on ja võib-olla nende jaoks tundub see absoluutselt mingi teine keel, mitte eesti keel ja see ei olegi, sellega ka ei ole mitte midagi valesti, kõik on oma arengutasemel täpselt seal, kus nad on ja kõik on täpselt nii, nagu peab olema. Ja nii on. Ja kellel on soov siis oma siis emotsioonidega päriselt tegelema hakata ja liikuda selle tõelise vabaduse suunas, siis teil on see võimalus minu poolt kättesaadav. Kui te tunnete tõmmet, võite minuga ühendust võtta. Nii, aga nüüd sai päris pikk sissejuhatus.
ja asumegi siis teie mineviku, oleviku ja tuleviku suunda. Ja grupp number 1, kes valis siis selle kaardipaki, vaatame, mis on toimunud teie minevikus. Mis on toimunud teie minevikus? Minevik. või vaatame kohe siis ka olevikku ja tulevikku. Nii, nüüd on siin siis kenasti kõik välja pandud ja vaatame, teie minevikus on olnud mingisugune reetmis- või petmistunne või teid on tüssatud või te olete kahtlustes olnud, kus teil on väga palju jõudu ja tugevust olnud või vajanud sellist tugevust säilitada, sellist tugevust, et selle olukorraga hakkama saada. Ja ilmselt siin on nagu mingit andestust. Aga ma näen, et siin on nagu te tundnud sellist reetlikkust või pettust. Keegi on teiega võib-olla halvasti käitunud, te olete seda tundnud. Et te olete siin ilmselt ka iseenda sisemuse üle kontrolli kaotanud või lausa oma sisemusega ühenduse, tugevuse ja usalduse kaotanud. Et te olete püüdnud võib-olla väga tugev olla siin varasemalt mingil põhjusel. Võib-olla oli mingi olukord, kus tundsite ennast haavatavana või ka kontrolli alt väljas olevana mingil põhjusel. Mingi olukord võib-olla tekitas sellist situatsiooni või inimene. Aga sind on nagu vallanud sellised hirmud. Ja te olete enda suhtes ka võib-olla enesekriitiline olnud. Enesekriitiline ja te olete nagu väljastpoolt tuleva info tulva infotulval nagu lasknud ennast alla suruda. Et teis on olnud selline sisemine rahutus ja samamoodi need alla surutud emotsioonid on siin, mis rõhuvad teid. Te olete võib-olla kogenud mingisugust pettust, varjamist või kõrvale hiilimist, võib-olla ka tegelenud sellega ise, ka see võib olla, et ei pruugi olla tingimata teise inimese poolt, võib ka iseenda poolt olla see energia. Aga sa ilmselt oled kogenud pettust, võib-olla varjatust, võib-olla ise varjad, võib-olla hiilid ise millestki kõrvale, et vastavalt siis oma situatsioonile pane see. Et teie minevikus on toimunud midagi varjatut. Keegi võib-olla on teiega olnud ebaaus või teie ise olete olnud ebaaus. Või et sa pead nagu ise midagi varjama või et sa ei ole nagu väljendanud ennast tõeliselt ja oma olemust tõelisel viisil, oma tundeid tõelisel viisil. Et selleks, et ellu jääda, olete te vältinud siis nii-öelda seda konflikti ja selle ellujäämine täpselt sellisel viisil ongi, et siin võib olla sellist prostituudi varju, millest ma olen ka oma siis ladumistel rääkinud. Prostituudi vari on see hülgamishirm, mis tegelikult põhitaustal või tuumik on selle, miks inimene kardab hülgamist, on see, et ta lõppkokkuvõttes kardab üksinda surra, et teda visatakse hõimust välja ja ta sureb seetõttu. Aga see on iganenud vari, millest hoiab ikka endiselt kinni siis nii-öelda see ego ja me nagu elame siiamaani nende varjudega.
millest me isegi teadlik pole. Et siin on seda väsimust, võib-olla ka endaga saboteerite või valetate iseendale ja teil ei ole seda puhast selgust ja teadmist ka enda tunnete osas suhtes. Et mis seal tegelikult all on, et miks te tegelikult siis ikkagist tunnete ennast reedetuna ja petetuna. Et seepärast, et me projitseerime alati oma sisemaailma siis väljaspoole. Aga need asjad võib-olla ilmselt on nagu mingil hetkel lahenenud. Et te olete jõudnud nagu sellisesse stabiilsemasse punkti. Võib-olla olete kogenud võib-olla seda toetust või olete iseendaga sisemiselt jõudnud sellisesse harmooniasse. Aga ilmselt minevikus te olete siis pidanud võitlema oma siis selliste väärtuste eest ja olete kogenud selliseid hetki, kus kõik tundub samas ka korras, aga mingi varjatud või ebaaus olukord ja usaldamatus murrab teid nagu justkui ja võib-olla ka on jätnud mingisuguse jälje, mis mõjutab siis teid pidevalt ja sügavalt. Kui sa võib-olla välja oled siis ise näidanud, sest te püüate olla väliselt väga tugev ja jõuline, aga sees võib-olla möllab torm. Tõenäoliselt oledki õppinud võib-olla oma jõudu uuesti üles ehitama. Ja püüad siis iseendaga ka kontakti luua, aga siin on jah, pigem need emotsioonid, kas siis mida te siis enda ellu siis loote nende inimeste või olukordade näol, et te saaksite neid vabastada siis. Nii, vaatame teie oleviku hetke. Mis toimub teil olevikus? Praegusel hetkel, mis iganes eluvaldkonnas või mis iganes situatsioon teid praegusel hetkel nagu teie elus siis on, te püüate saavutada ilmselt siin mingit laadi tasakaalu või kontrollida seda olukorda. Aga ilmselt te püüate vägagi palju luua seda tasakaalu ja fokusseerite või fookust hoiate sellel tasakaalul. Et kas ilmselt siin võib olla ka seda, et te püüate kedagi toetada või siis vajate ise ka tuge. Et siin võib ka seda toetusenergiat olla. Aga ma näen siin väga palju seda tasakaalu olukorda siin, et te püüate nagu seda tasakaalu hoida, aga siin on võib-olla teema praegusel hetkel see, et te ilmselt siin on nagu segatud ikkagist erinevad inimesed, ma näen siin mõõkade viite ja mõõkade poissi, mis näitab, siis siin on erinevad inimesed selle olukorraga segatud ja selles olukorras segatud ja siin ilmselt on võrdsus või see andmise saamise tasakaal või see on nagu balansist väljas, et see ei ole tasakaalus. Et võib-olla tuleks vaadata, et kas su suhted on tasakaalus ja ausad. Võib-olla sa kardad ise vastu võtta. Võib-olla sa kardad anda. Võib-olla pakutakse sulle midagi, aga sa ei oska seda nagu vastu võtta, ka see võib olla siin. Aga ilmselt sinu mõtted on üsnagi hajevil, sellepärast et mõõkade kombinatsioon on siin kahte pidi välja tulnud, kaks mõõka on siin välja tulnud, mis näitab, et sa oled väga oma mõtetes kinni, liigselt analüüsid või
või muretsed millegi pärast. Ja võib-olla proovid liiga palju infot korraga töödelda. Sa võid olla siin väga kahtlustav ja tunned, et sul ei ole nagu selgust mingi olukorra suhtes. Võib-olla tunned, et sa oled lüüa saanud või reedetud või petetud. Täpselt samamoodi siin, eks ju. Et mul on tunne, et siis nagu liigute mingisuguse situatsiooniga ühtlaselt edasi. Ja see on üsna värske energia siin, mineviku energia. Aga teisest küljest see emotsioon või laeng, mis selles situatsioonis olukorras tekib, on ikkagist ka ilmselt ikka kaugest minevikust, mida te siis kannate endaga kaasas, aga selle olukorraga ta tuleb lihtsalt teil uuesti pinnale, et te ei oska seda nagu endast vabastada ja siis te surute mingi hetk selle alla ja mis siin on näha siis, et sa surud selle emotsiooni endas alla. Et siin võib olla kellegiga väga ebaselge suhtlus või siis teie enda peas ringleb väga palju küsimusi, millele te pole nagu vastust saanud või ei tahagi tulla. Et siin on päris kindlasti selline konfliktne energia, olgu see siis väliselt või mingisugused tülid või pinged või on teie sisemuses, mis möllab see torm, enesesüüdistus, ego, hääled ja nii edasi. Ja siin, kui on, igal juhul ta on nagu seotud kellegiga. Ja mõnikord võib-olla tuleks siis sammuke tagasi astuda ja valida oma neid nii-öelda lahinguid. Sest et lahingute pidamine tuleb ikkagist egost. Et siin on oluline minu arust, mõõkadega 5 näitab alati, et taandu, astu sammuke tagasi, säilita oma rahu ja selline heaolu. Et hetkeseis võib-olla ongi selline, püüda leida seda tasakaalu ja aususe piiri. Ja et sind võivad siis tõesti siin segada kas rahutud mõtted ja need pinged, kas nad tulevad siis seestpoolt või väljapoolt. Ja su meel tegelikult hoiab sind pidevalt nagu kaitses. Aga selle asemel et kaitsta ennast ja selle all on ilmselt väsimus ja vajadus selguse ning rahu järele. Aga selguse ja rahu ei tule läbi kaitses olemise ega võitluse või võitlemise, vaid see tuleb seestpoolt, sinu enda seest, lahti laskmisest ja aktsepteerimisest ja alistumisest. Ja teisest küljest teadvustada, et miks see inimene teid niimoodi trigerdab või tekitab või miks see probleem on teie jaoks probleem praegusel hetkel, siis teie enda sees on emotsioonid, mis on kinni, mis vajavad vabastamist. Et võta aega endale ja luba endal aeglustada ja vabastage need pinged ja emotsioonid. Ja taganege nendest tarbetutest vaidlustest, kui need on välised, aga igal juhul need emotsioonid ei kao loomulikult sul sest mitte kuskile, sa võid taganeda sellest vaidlusest selle inimesega või selle olukorrast taganeda. Aga
teadvustage, et kui see inimene nagu kaob sinu trajektoorilt või vaatepildist, sa ei näe teda, aga sinu enda sees on need emotsioonid ikka alles, kui sa mõtled sellele. See juba näitab seda, et see inimene ei ole sellega seotud, vaid see inimene toob teie seest need emotsioonid pinnale. Ja sinu asi on need lõpuni tunda või puhastada, vabastada, et see teine inimene enam ei tooks neid emotsioone taas sinu seest pinnale, sest need kaovad, sa muutud neutraalseks selles suhtes. Kui teine inimene näiteks käitub sinuga halvasti, ütleb sulle halvasti või manipuleerib või mis iganes ta teeb, eks ju, siis see on tema asi, mida tema teeb. Sina ei pea sellele reageerima ja hinnangut andma. Et sina ei ole nagu see kohtumõistja tegelikult, kes ütleb, mida võib ja mida ei või, vaid iga inimene teeb oma arenguastmelt, arengutasandilt täpselt seda, mida nad teevad ja ütlevad. Ja sinu asi ei ole seda nagu siis kohandada või õigeks või valeks mõista hinnanguliselt, vaid ega reageerida sellele, vaid olla neutraalne selle suhtes. Sa kas reageerid või ei reageeri. See on sinu otsus, tegelikult sinu enda sees on need otsused olemas või kui sina otsustad reageerida sellele ka negatiivsel viisil, siis järelikult on emotsioonid seal. Aga kui sa oled täiesti neutraalne selles osas, mis teine inimene teeb või ütleb, siis sul ei ole selle osas mitte mingisuguseid emotsioone ja sa lihtsalt märkad seda ja sa kas reageerid sellele täiesti neutraalselt või ei reageeri. Sina saad otsustada, kuidas sina reageerid välismaailmale. Sinu olek on põhiline ja väljastpoolt me ei saa mitte kunagi kedagi muuta. Ka iseennast ei saa muuta. Selles suhtes, et ka iseenda olukordi ei saa muuta läbi välise, vaid iseenda. Alati läbi iseenda. Vaatame, mis on tulemas teile. Ilmselt siin võib olla tegu kellegi meesterahvaga, kellega teil on erimeelsused. Võib-olla see meesterahvas on kunagi teile midagi valetanud või petnud aga need on teie enda emotsioonid sellega tegelikult seoses selle meesterahvaga. Teie enda emotsioonid, mis on kunagi alla surutud ja see meesterahvas toob teie enda hirmud välja, et te saaksite need vabastada, aga te ei tee seda. Te pole seda varasemalt teinud või siis teete või siis õpite tegema. Ja see konflikt võib olla ka erinevate inimestega seoses, et siin võib olla seda reedetust ja varjetust, mis on võib-olla kolmandad isikud on siin seoses selle olukorraga olnud. Ja te olete püüdnud talle andestada või sellega edasi minna või rahu säilitada enda sees eelkõige. Ja ka võib-olla temaga suheldes. Te olete püüdnud seda tasakaalus hoida, aga te ei saa, sellepärast et üks pool annab liiga vähe, ilmselt siis see meesterahva pool või naisterahva pool, kuidas teile sobib. Aga üks pool annab ilmselt liiga vähe, et see ei ole nagu balanssis. Ja nüüd tuleviku suhtes siin on tulemas mingisugune pakkumine, mingisugune võimalus. Aga see nagu viibib, see olukord praegusel hetkel on pausil. Ma ei näe siin, et see oleks lõppenud, aga see on pausil. Võib-olla keegi ootab, võib-olla sina ootad siit mingisugust vabandust, pakkumist, romantilist kokkusaamist. Sa ihaled tema järgi, su süda tuksleb tema järgi. Siin on näha, kuidas see süda nagu ihkab temaga kohtumist, temaga koos olemist, aga siin on paus, sellepärast et asjad ei liigu sellisel viisil edasi, nagu te seda soovite. Ja tema ise on ka võib-olla üsna külm või jäine kohati. Ta võib olla õhuelement, aga ta ei pruugi, ta võib olla selles energias ja see õhuelemendi kuningas on väga selline
väga ratsionaalne, väga mõistusest lähtuv, ta võib olla väga heal järjel oma elus. Aga ta on hästi meelte, meeltest lähtuv, ta on hästi ratsionaalne, ta ei, tal ei ole siin nagu, ta ei lase nagu oma kontrollist nii lahti. Ta peab olema mingisugune kontroll olukorra üle. Ja siin jah, et siin on nagu sellist, tundub, et siin nagu on tulemas mingisugune pakkumine või teil on soov, et see pakkumine tuleks teie suunas. Et siin on sellist emotsionaalset liikumist, selline inspireeriv kogemus ühest küljest. Siin võib olla uus armumine või tuleb siin see tunde avaldamine. Siin võib olla ka lihtsalt teie enda kontakt oma tunnete ja intuitsiooniga või sisetunne või emotsioonidega. Sind võidakse kutsuda välja või sulle midagi öelda või midagi teha, mis paneb sinu südame võib-olla kiiremini põksuma. Oluline on muidugi usaldada oma südant, isegi kui see teekond tundub ebakindel ja raske, nagu ma siin näen. Aga siin on nagu paus ja see ei tule võib-olla kohe. Läbi vaatenurga muutmise toimub ka siin võib-olla mingit laadi vabastamine. Et kui sa ise nagu ei peatu, siis justkui elu peatab sind ja paneb sind asju nägema või tahab, et sa näeksid asju teisiti. Ja see ei ole karistus. See on pigem selline hingeline paus või mis aitab sul nagu mingit laadi mustrist lahti lasta. Et ilmselt siin on mingisugune muster, mida te kaasas kannate ja mida pole vabastanud. Ja see mõjutab seda olukorda teil. Ja siin toimub mingi suurem sisemine nihe. Aga ühest küljest te nagu väliselt vaatate, et midagi nagu justkui ei toimu, aga seesmiselt toimub ikka küll. Kõik muutub sisemiselt. Ja siin toimub selgus, vaimne küpsus. Ja võib-olla te oskate siis paremini nagu hinnata olukorda, tegutseda targemalt. Et pärast seda nagu sellist emotsionaalset ja vaimset selginemist justkui toimub selline selge mõtlemine või suund või teha lausa isegi mingisugune otsus või võtta vastu. Aga see toimub läbi siis rahulikkuse, mitte emotsioonide pealt. Ja tegelikult sa liigud nagu ajajärku või sa liigud nagu edasi selles suunas, et su süda avaneb, meel rahuneb ja teie visioon selgineb võib-olla siin. Ja tulemus on päris kindlasti tundeid toov kogemus või inimene, mille järel võib-olla paneb sind hetkeks elu pausile või mõtlema, et sa ei toimetaks nagu vanas rütmis edasi või vana mustri pealt edasi. Ja see paus nagu loobki võimaluse küpseda, näha elu uue nurga alt. Ja liikuda sellise targema, rahulikuma ja selgema sihi suunas. Ütleme siis niimoodi võib-olla.
aga mul on tunne, et siin on tegu mingi meesterahvaga, kes on tekitanud teis palju segadust siin. Grupp number 1. Selline sai teie ladumine, loodetavasti meeldis ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile! Nii, ja liigume edasi teise grupi juurde, kes valis siis selle kaardipaki. Vaatame teie minevikku, olevikku ja tulevikku. Number 2. Mis on teie mineviku sündmus siit? Välja tulev sündmus. Grupp number 2. Teie minevik, teie olevik ja teie tulevik. Minevik. Minevikus te olete ilmselt väga edukas olnud mingite oma rahaasjadega või olete väga sõltumatu inimene ja liigute väga jõudsalt edasi, aga tekib ka segaduse koht siin. Siin võib olla, et te olete väga edukas, jõukas olnud või enesega väga heas kohas, saanud endaga väga hästi hakkama, väga iseseisev. Te olete oma nii-öelda selle jõukuse või edukuse, viljakuse ise nagu loonud ja selleks ka teinud midagi ja te naudite seda küllust, mida te olete endale loonud materiaalses mõttes ja te olete väga jõudsalt liikunud siin edasi. Aga siin on mingisugune liikumine või mingisugune edasiliikumine justkui natukene sellisesse segadusse. Teil võivad olla mingisugused illusioonid või samas unistused ja visioonid, aga teisest küljest te olete kuidagi mingil hetkel liikunud sellisesse segadusse. Miski on teid segadusse ajanud. Miski on tekitanud teile valikuvõimalusi, mis teed valida, kuhu edasi liikuda, millele ma peaksin keskenduma, millele ma peaksin suunama oma energia. Ja siin on mingisugune segadus tekkinud teis. Et jah, et siin on mingi segadus tekkinud, et ilmselt te olete nagu kasvanud või liikunud selle suunas või avardunud selle suunas, et oma edukuse suunas, et olla eneseväes ja väärtustada justkui iseennast. Sa oled kas läbi töö või distsipliini või isikliku teekonna saavutanud mingisuguse sisemise ja ka võib-olla materiaalse, kuidas kellelegi jälle, sellise külluse taseme. Võib-olla see mõlemat võib siin olla, et mingisugune sisemine ja materiaalne külluse tase on sul päris kindlasti saavutatud. Sul võis olla isegi periood, kus sa tundsid end rahul olevana iseendaga või ka oma sellise materiaalse poolega elust. Aga sa nagu seisad iseenda eest või sa oled nagu enda elu eest nagu vastutuse võtnud ja jõudnud oma materiaalse ja sisemise olukorraga täpselt sinna, kus sa oled praegusel hetkel. Sa oled võtnud nagu kontrolli oma elu üle enda kätte ja liigutanud end teadlikult edasi. Ja see võib olla sisemiselt kui ka materiaalselt, väliselt, aga võib ka mõlemad olla siin nagu, et vaadake siis, kuidas teil endal resoneerub. Aga läbi keeruliste olukordade te olete nagu siia jõudnud, kus te olete sel hetkel olnud. Sa ei andnud nagu alla, sa nagu liikusid edasi. Sul oli nagu konkreetne siht ja sa liikusid selle suunas ja sa ei andnud alla. Ja siis mingi hetk tekkisid mingisugused kahtlused sul, kõhklused või valikud, mis pole lihtsad olnud võib-olla sel hetkel.
võib-olla olid olukorras, kus kõik näis võimalik ja siis ühtäkki avanes sulle midagi ja miski oli lihtsalt illusioon. Võib-olla see tuli kuskilt väljastpoolt või sa lõid endale ise selle illusiooni või keegi nagu ütles sulle midagi. Et siin võis midagi kas teise inimese poolt olla või teie enda illusioon olla, kus tekkis segadus, te saite midagi teada ja tekkis segadus ja valikute võimalus, mida nüüd teha, kuhu nüüd edasi liikuda, mis nüüd saab. Ma näen, et sa nagu oled keskendunud iseenda heaolu suunas, iseenda kas sisemise ja välise heaolu suunas ja siis toimus siin midagi, kus tekkis teis segadus. Vaatame teie olevikku. Jah, et siin võib olla siis, kus te praegusel hetkel olete kaitsepositsioonis, kuigi tahaksite olla avatud südamega. Tegelikult mul on tunne, et te oletegi ühest küljest kaitses, teisest küljest avatud südamega. Ühest küljest kaitses, te nagu kõigute. Ja see olukord, mis praegusel hetkel teie elus toimub, on nagu sissepoole vaatama panev. Te nagu valgustate seda pimedust, mida te ei näe veel. Mida te ei näe veel, mis teid ees ootab. Te nagu seisate oma väärtuste eest või õiguste eest või soovide eest, mida te tahate nii-öelda kogeda ja võib-olla seda ka siis romantilisel viisil. Aga samas olla avatud südamega. Sul on raske, aga sa püüad hoida seda avatud südant. Sul on võib-olla oma tõekspidamised või mingisugused omad väärtused ja te püüate neid nagu kaitsta või neid hoida. Ja võib tunduda, et võib-olla sa ise või isegi elu paneb sind nagu justkui proovile. Et justkui sa peaksid nagu kaitsma oma valikuid või teekonda. Aga sa oled väsinud, päris kindlasti oled sa siin väsinud. Aga see on teadvustamise koht, ma ütleksin. Ja teisest küljest sa nagu üritad nagu ennast kaitsta või säilitada oma positsiooni või teha selgeks oma väärtused ja hoida seda. Sa oled ise sellest väga väsinud. Aga teisest küljest sa püüad, jah, nagu ma ütlesin, sa püüad olla avatud südamega. Haavatavus on siin. Samas sul sees on midagi väga-väga pehmet ja siirast. Sul on tegelikult südamest tulev soov võib-olla armastuse järgi või siiruse, aususe, pehmuse järgi. See võib olla armastusega seotud, aga see võib olla ka võib-olla loovuse või lihtsalt mingisuguse sooviga. Aga see on süda nagu justkui, mis tahab rääkida. Aga mis veel kardab? Sa oled nagu justkui praegu siin tegelikult selline haavatud sõdalane. Sa oled justkui tugev, aga tundlik. Ja sa hoiad selle kõige juures südant avatuna. Sa ei sulge kõiki uksi, aga sa püüad jääda endale kindlaks. Mis on sinu soovid, mis on sinu eesmärgid? Ja see kõik viib sind sisemisele rännakule, vaiksesse olemisse, tarkuse otsimisse. Ja praegusel hetkel võib-olla oledki sa endaga olukorras, kus sa vaatad sügavalt enda sisse. Sa võid tunda, et sa vajad rohkem üksindust või sa oled nagu eraldunud teistest.
või eemal oled, lihtsalt sa ei taha nagu segavaid faktoreid, välist infomüra, mis segaks teie sellist sisekaemust, et kuulata oma tõelist sisemist häält, mida see ütleb. Erak üldiselt ei põgene, vaid otsib valgust, tähendust, tõde. Ja see on aeg, mil kõik ei peagi olema hetkel kõik nähtav, vaid seda tuleb tunnetada. Ja praegu ongi selline tunne, et sa seisad nagu justkui enda eest, hoiad oma piire ja samal ajal kuulad väga sügavalt oma südame vaikset häält võib-olla, või tunda, et oled korraga nii tugev kui ka habras. Et siin on äärmusest äärmusesse liikumist. Sa üks hetk võid piserdada ja teine hetk tunned, et kõik on okei, ma saan hakkama ja ma lähen edasi siit. Ja teine hetk jälle sul pisarad jooksevad, aga hiljem jälle sa tunned, et kõik on okei. Ja tegelikult sa oled sellest sisemiselt väsinud juba. Ja sa vajad vaikust, aga ka samas kontakti. Ja see hetk praegu siin olevikus ilmselt on sinu sisemine teekond, kus teie vana mina taandub ja uus mina kogub jõudu või tahab ilmale tulla või märgatavaks saada. Ja sinu valgus ilmselt küpseb hetkel seestpoolt, mitte väljas. Luba endale seda hetke tunda, kirjutada, mõelda, vaikida. Luba endale seda. Ja sa ei pea kõike kohe teadma ja jagama. Vaatame teie tulevikku. Sa ilmselt lahkud millestki, mis emotsionaalselt ei too sulle seda rahuldust, mida sa soovid. Millestki jääb sulle emotsionaalselt puudu. Sa lahkud mingisugusest situatsioonist, mis sulle ei sobi. Ja sa tahad liikuda edasi tuleviku suunas, sul on mingisugune visioon või ettekujutus, sul on mingisugune mõte, kuhu suunas sa tahad liikuda, aga sa veel ei tee nagu justkui samme. Sa veel mõtiskled või planeerid. Siin võib olla ka igatsust kellegi järgi, kelle juurest sa oled nagu otsustanud lahkuda või eemalduda. Ja igatsust võib olla suhtluse järgi kellegiga. Igal juhul ma näen, et teid ootab ees hetk, kus sa otsustad midagi või kedagi selja taha jätta. Ja see ei ole mitte vihas, vaid rahus. Aga see võib olla ka suhe, olukord, harjumus või lihtsalt eluetapp, mis paneb teid liikuma, mis pole nagu teie hingega enam kooskõlas. Ja see on pigem vabanemine. Aga esmalt võib-olla see ei tundu nii lihtne. Aga pärast seda vabanemist hakkavad asjad toimuma kiiresti ja voolavalt. Ja võib tulla väga ootamatu kiire areng, info, reisivõimalus või mingisugune äkiline selgus.
mis lükkab justkui sind edasi. Ja su energia hakkab voolama. Ja sa hakkad nagu tulevikku rohkem nägema ja selle poole vaatama. Sul on valikud ja selline siht silme ees. Sa püüad nagu vaadata võib-olla seda tulevikku uue pilguga või teise pilguga. Või sul on mingisugune visioon. Ja sa vaatad kaugemale. Aga ilmselt sa oled veel endiselt otsuse ees. Et kuidas edasi liikuda, kellega või kuidas. Aga see ei ole kahtlus, vaid nagu justkui teadlik valiku hetk, mis nagu sünnib justkui sellisest küpsusest. Ja sa tegelikult liigudki siin lähitulevikus võib-olla sellise ajani või selleni jõuad, kus sa vabastad ennast nagu vabatahtlikult millestki, mis enam ei toimi sinu jaoks. Ja see avab ukse justkui kiirele arengule. Ja tulemas on nagu uued võimalused, liikumine, mingi selgus. Ja sa hakkad nägema nagu kaugemale. Oma tegelikku suunda. Ja aga see võib vajada sammu või astumist tundmatule rajale. Sest et me ei tea kunagi, mis meid ees ootab. Aga siin on väga sügav selline ladumine tundub olevat. Väga sügav. Aga minu poolt siit kõik. Loodetavasti oli sellest abi. Suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume üsna pea. Aitäh teile. Ja grupp number 3, kes valis siis selle kaardipaki, vaatame teie minevikku, olevikku ja tulevikku. Grupp number 3. Teie minevik, olevik ja tulevik. Esmalt siis minevik, olevik ja tulevik. Nii, minevik. Oi. Ilmselt on teil väga palju minevikus midagi olnud, väga palju emotsioone, mis on plahvatanud või kokku kukkunud või vabastanud mingisugused emotsioonidega on siin tegu. Et karikate kuninganna on väga armastav tegelikult, aga ta on ka väga emotsionaalne. Tema ümber on see vesi, mida ta laseb siit karikast välja ja temas võib olla väga palju emotsioone, mida ta endas hoiab siis. Ja ilmselt need emotsioonid on vabastanud teda millestki. Ja siin on mingisugused tornid järk-järgult kokku kukkunud, midagi ta on muutnud oma elus. Ja liikunud järk-järgult sellisesse harmoonilisse seisu. Siin võib olla ka midagi, näen siin, et võib olla midagi, kus te tunnete kellegi suhtes, kes on nagu plahvatavalt löönust teis mingisugused tunded esile, see võib olla keegi meesterahvas või keegi naisterahvas, ma ei tea, kumb, aga kus te tunnete nagu kuidagi ennast meeletult koduselt selle inimesega koos olles. Aga need emotsioonid, mis selle inimesega koos on üles kerkinud, on nagu meeletud, plahvatusohtlikud või teie elu nagu tohutult raputanud.
sa võid olla kellegi suhtes olnud minevikus meeletult avatud ja keegi on teis tohutult neid tundeid üles toonud, armastavaid tundeid. ja te olete olnud haavatav. Ja siin on tohutu hoolivus kellegi suhtes. Aga siin võib olla ka teiste emotsioonide kandmine. Teiste emotsioonide kandmine, millest te ise pole võib-olla teadlik olnud, te olete nagu kuidagi need omaks võtnud. Ja need on nagu plahvatusega teist maha rappunud selle inimese kaudu, selle inimesega koos olles. Sa võid väga tema suhtes või kellegi suhtes väga armastav olla, sügavalt tunda, olla toetav ja hoidev. Aga see olukord on nõudnud mingisugust äkilist muutust ja ärkamist. Selle inimesega koos olles, inimesega koos olles olete tundnud mingisugust tohutut raputamist, kus sind raputati justkui lahti millestki. Et see torn ei tule kunagi niisama. See on midagi võib-olla, millele sa lootsid või mida sa uskusid, siis see kukkus kokku. Võib-olla midagi, mida sa tundsid, mida ma rääkisin ka emotsioonidega seoses, et need emotsioonid, kelle emotsioone sa oled nagu kandnud, mitte sinu enda emotsioonid, need on kuidagi lahti raputatud sinust. Võib-olla ei ole sa enam üldsegi nii empaatiline, nagu sa varasemalt olid, seepärast et midagi raputas see olukord päris korralikult sinus, kus sa liikusid sellise endaga nagu rohkem nagu sellisesse harmooniasse. Aga sa võisid teada saada ka midagi, mis võis sinu lootused ja unistused purustada. See võis olla suhe, see võis olla olukord, see võis olla maailmavaade, isegi identiteet võis puruneda siin. Ja see oli järsk. Ja see oli valus ka. Aga samas vabastav äratus, mis tõi võib-olla omakorda mingisuguse tõe esile, mida enam ei saanud eitada. Ja siin võis toimuda mingisugune leppimine kellegiga või taas kokku tulemine, stabiilsesse rütmi tagasi saamine või vähemalt proovimine. Et kui isegi sinu maailm varises hetkeliselt kokku, mis iganes põhjusel või mis iganes olukord selle torniga langes, liikusid sa ikkagi stabiilsemasse kohta. Ja sa julgesid võib-olla uuesti toetuda kas sellele inimesele, kas iseendale, kas sellele olukorrale. Sa tundsid siin kuidagi mingisugust kodust tunnet, sügavat tõmmet kellegi vastu. Aga see võis olla ka selline sisemine rahu või sügav rahulikkus, mis tuli pärast tormi. Et ühesõnaga tegelikult on siin siis minevikus midagi toonud, midagi jõudnud sinuni, mis raputas sind päris korralikult, mis raputas sinu maailma täiesti lahti jälle kuskilt. Ja murdis midagi lahti, mis ei olnud nagu enam tõene. Ja see viis sind edasi jälle sellisesse stabiilsemasse ja tugevamasse punkti.
et sa ikkagist säilitasid oma rõõmu ja heaolu ja stabiilsuse. Sa küll ei olnud võib-olla seesama inimene. Seepärast, kui selline rappumine käib sisemiselt energeetiliselt, siis mingisugune nihe kindlasti toimub. Sa oled sügavam, teadlikum ja rohkem ühenduses sellega, mis sinu sees on. Aga mis toimub teie olevikus? Siin võis olla mingi spirituaalne taipamine või teadmine. Praegu su olevikus sa kas oled õpetaja või õpetad kedagi või toetud kellegi õpetustele, omandad, koged, õpid, teed koostööd ja liigud edasi päris jõudsalt, päris kiiresti. Võib-olla oled leidnud endale õpetaja, võib-olla oled leidnud endale mentori, kellega sa teed siis koostööd või kellegi kaudu, kelle õpid. Ja tänu sellele liiguvad asjad päris kiiresti edasi, energeetiliselt, mitte niisama mõtetes peas. Võib-olla sa soovid, võivad ka siin inimesed olla, võib-olla sa soovid kellegiga pühendunud suhet, koostööd, midagi rajada, midagi üles luua, midagi olla kellegi suhtes sõbralik, kellegiga suhelda, kellegiga kirjutada. Võib-olla sa ootad mingisugust sõnumit, võib-olla sa tahaksid saata mingisuguse sõnumi. Võimalik, et siin on ka andestust. Võib-olla keegi, kes raputas sinu torni, oled tema suhtes andestav ja sul on omad tõekspidamised või uskumused siin, aga sa soovid ikkagist nagu kellegiga võib-olla sellist koostööd või suhtlust või jätkata või sõprustasandil või mingisugune koostöö, suhtlus siin karik või selle sauade 8-ga. Aga siin võib olla päris korralik selline sisemine ärkamine või teadvustamine. Võib-olla liigud elu etappi, kus tahad teha asju päriselt õigesti. Mingisuguste teadmiste järgi. Ja see kaart võib-olla kutsubki teid kuulama oma sisemist tõde. Olgu see siis läbi õpetuse, intuitsiooni või elu enda. Aga kellegiga sa tahad nagu justkui siin koostööd teha. Võib-olla sa õpid, võib-olla sa jagad. Võib-olla töötad kellegiga koos, õpib midagi uut. Või ehitad oma oskusi, väärtusi üles. Püüad luua tugevat vundamenti. Ja siin on kiired arengud, kiired edasiliikumised. Asjad võivad väga kiiresti arenema hakata. Mingisugused ootamatud võimalused, info, suhtlus, selgus. Et kui sa oled midagi külvanud, siis hakkavad need seemned päris kindlasti tärkama nüüd ja väga kiiresti. Sa püüad vähemalt ehitada võib-olla midagi väga väärtuslikku ja stabiilset enda jaoks. Või sul on mingisugune eesmärk, visioon. Sa tahaksid olla nagu õigel teel ja liikuda õiges suunas. Ma usun, et sa tahad luua paradiisi maa peale ja selles suunas liikuda. Vaatame teie tulevikku. Uued sammud,
uus edasiliikumine. sa tahad midagi uuesti alustada, sa tahad julgust võtta ja astuda oma soovide suunas. olla spontaanne, julge ja midagi uuesti alustada. aga ilmselt sa kardad või sul on mingisugused hirmud, mis kerkivad sellega esile. sa tahad võtta riski, võtta julgust, alustada uuesti. aga sul on sisemised hirmud, mis takistavad sind või panevad sind kaitseseisundisse, kaitsepositsiooni. Sest sa tegelikult tahaksid uusi alguseid, aga sa oled nagu jah, sellises sa püüad nagu enda eest seista, sa oled nagu kaitses natukene ja kaitses seisundis tegelikult me ei ole uuele avatud eriti, sest sa hoiad nagu silmad lahti, sest sa kardad mingisuguseid varjatud mõjusid või siis ennast petta või siis ennast lasta kellelgi petta. Et see on natukene hirmu teekond. Et sa tahaksid tegelikult uut teekonda, sa tahad liikuda uue teekonna suunas ja ilmselt see uus teekond justkui tulebki sulle. Selline uus energia, mis kutsub sind astuma tundmatusse. Ja see kutse on justkui jätta maha vanad raamid, hirmud, eeldused ning usaldada elu mängulisust ja kergust, sest elu ongi mänguline ja kerge, kui me jätame maha need vanad raamid ja hirmud ja eeldused, mis siin tegelikult on päris tugevalt esil. Sest me ei vaja kõiki vastuseid ja me ei vaja kõike kontrollida, ainult julgust ja usaldust. Ja see võib tähendada uut suhet, eluetappi, mingisugust vaimset nihet, tööd, raha, mis iganes. Ja te võib-olla püüategi endast seista ja hoida seda sisemist jõudu ja selle suunas liikuda, aga siin on ikkagi seda kaitsepositsiooni. Sa nagu tunned, et sa pead midagi kaitsma, oma väärtusi või lihtsalt hoidma oma ruumi. Sa võid endale ju öelda, miks sa seda teed või kuhu suunas sa liigud. Ja sa tahad tegelikult liikuda sisemise vabaduse ja vastutuse suunas. Aga kui me oleme kaitseseisundis ja ei puhasta oma emotsioone, siis meil on seda keeruline teha. Sa kardad varjatuid olukordi, sa kardad iseendale või teistele valetada või sa valetad iseendale ja teistele. Ja sa eemaldud vaikselt, kui midagi on. Aga on oluline olla tähelepanelik nii ka enda suhtes. Mitte ainult väliste mõjutajate, vaid ka enda mõttemustrite suhtes. Ja see, kui sa kutsud oma ellu sellised inimesed või olukorrad, kes panevad sind tundma ennast reedetuna või sa tunned, et sinu eest varjatakse midagi või sul on hirm, et sinu eest varjatakse midagi. Või sa kutsud oma ellu inimesi, kes varjavad sinu eest midagi, siis see on koht, kus sa peaksid vaatama iseenda sisse. Sest ka miks sinuga ei mängita või miks sinuga ei olda päris aus, on see, et kus sa iseendaga päris aus ei ole või teistega. Kus sa ise kiusatuses välja hiilid või probleemidest eemale hiilid, et sa ei taha nendega tegeleda ja hoiad nendest eemale. Kus sa ise lükkad eemale neid probleeme, kus on võimalik ennast puhastada.
kus sa pead otse silmitsi seisma oma sügavamate varjudega. sa lükkad eemale teised või need olukorrad, sest sa ei taha nendega tegeleda, aga tegelikult see on koht, kus sa peaksid otsa vaatama iseenda sügavamate hirmudega ja nemad lihtsalt trigerdavad ja toovad sinus esile. Et siin jah, et sa seisad nagu tulevikus uue elusammu lävel, mis nagu justkui kutsub sind vabadusse ja autentsusesse liikumise suunas, autentsemasse olemisse, julged võtta riske ja olla spontaanne, võtta elu mänguliselt, kuid see teekond vajab nagu sellist enesekindlust ja julgust. Ja taiplikkust võib-olla ka märgata, mis või kes ei ole täielikult aus. See tähendab ka iseenda sees. Sest kui sa suudad olla aus enda vastu, hoida ennast keskmes, siis sa võid selle kaudu vabastada ennast vanadest ahelatest. Ja sa ei loo enam selliseid sarnaseid olukordi või inimesi enda ellu, kes toovad üles sinust seda sinu enda hirmu. Sest lõppkokkuvõttes kõik taandub sellele, et me projitseerime enda sisemaailma väljapoole. Ja need inimesed ja olukorrad peegeldavad või siis on meie projektsioon meie sisemaailmast, meie olekust, meie emotsioonidest, meie laengutest, meie kinni jäänud sagedustest, hirmudest, varjudest, millel me lihtsalt ei julge otsa vaadata. Kui me kardame, et keegi väljastpoolt meid petab ja reedab, siis meil on aeg enda otsa vaadata. Sügavamalt ja tõeselt ja näha läbi need varjud. Näha läbi need, kus me peidame iseennast, kus me eemaldame iseennast teatud rasketest olukordadest. Tegelikult me kardame iseenda varjudega tegeleda, iseenda emotsioonidega tegeleda, selle asemel, et neid vabastada ja puhastada selle käigus. Selle asemel me põgeneme, arvates, et teised petavad ja reedavad, kartes, et teised petavad ja reedavad. Lõpuks me loome seda, et teised petavad ja reedavad, sest meie enda sees on see hirm ja me kogu aeg fokusseerime sellele hirmule ja me ei teadvusta, et me loome kogu aeg oma olekuga seda, mida me näeme väljastpoolt tulevat meie suunas. Ja need on meie peidetud hirmud ja varjud, millel me ei julge lihtsalt otsa vaadata. Aga minu poolt kõik. Loodetavasti oli sellest abi, kasu ja suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!